Week-end. Kayanm FM. Kayanm FM. L'ambiance est là. Kayanm FM. En mode week-end, en tout cas, bien le bonjour sur Kayanm FM. Koman i lé zot tout ? Mi èspèr ke zot lé bien se matin. Notre émission, le Tropical Morning. Comme chaque dimanche d'ailleurs, entre 10 heures et midi, sur la radio. Avan k'ou komans, i ri déza. Lé pa posib, lé pa posib. Bon, en tout cas, c'est le week-end, hein, et le week-end, tout est permis. Bah, allez. Non, parske néna in imaz i fé rir amoin. É non, non, mé sa pa rakonté, mé éfèktivman, sé cool. Mé sa pa partaz sa avèk zot parske lé ankor tro bonèr. Nou va atann midi. Oui, il s'agit de manger. Allez, en tout cas, soyez les bienvenus. Si zot i vé apèl anou, sa se passe aux alentours de 11 heures. Ouais, tèlman le zafèr lé traumatisant. Ah là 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 là. Bon, allez, reprends-toi, Dany, hein, c'est pas bien ça, hein. Dany, Dany, mais qu'est-ce que tu fais ? Allez, si zot i vé apèl anou, ça se passe au 0693 488 996. Ça, c'est le numéro du standard. Si zot i vé apèl anou, apèl amoin à partir de 11 heures. Tout à l'heure, donc, à partir de 10 h 20, donc, le jeu, le Ni Allô Ni Bonjour, comme chaque dimanche d'ailleurs, pour vos plaisirs. Oui, parske néna demoun i èm bien kan mi apèl demoun, oui, néna demoun i èm bien kan mi apèl demoun pou kas in pé lé kui, pour le jeu, le Ni Allô ni Bonjour. Et également le jeu, le Ni Allô ni Bonsoir. Donc voilà, également donc le rendez-vous jeu aux alentours de 11 h 15. Si tu veux repartir avec des séjours à l'hôtel, c'est le moment en tout cas, on profite, hein. Si tu veux gagner pour la fin d'année, pour justement au mois de décembre, hein, c'est le moment d'en profiter, de participer également pour ce mois-ci. En tout cas, on est en train de mettre un nouveau zé pour la fête de fin d'année, en tout cas, plein, plein de cadeaux à gagner. Notamment à partir du mois de novembre, hein, nou komans fé in ti pé la pub pli bonèr, hein. En tout cas, nou nora des sapins à gagner. Bah oui, nou profit, hein, nou nora des sapins à gagner avec notre partenaire Henriette Fleur, comme chaque année. Nou va mèt quatre sapins en jeu. On salue quand même Henriette Fleur du côté de Saint-Benoît également. On aura aussi des bonnes coiffures également à gagner avec Floria Coiffure et Esthétique. On salue quand même Stéphanie de l'atelier L et M. Elle va mettre aussi des cadeaux en place également pour l'émission, pour la fête de fin d'année. Et puis, bah, on salue quand même tous les autres partenaires également, Ambre Esthétique, du côté de Saint-Denis également. Voilà, mi néna plein, plein de partenaires en tout cas, pour cette émission. Donc, mi salue tout le monde, hein. Et en tout cas, bon dimanche. Voilà, donc, les cadeaux qui arrivent en masse sur Kayanm FM. En masse. Ah, le numéro des textos, si tu veux appeler, hein, 0692, enfin, si tu veux texter, pardon. Si tu veux texter ou appeler, bah oui, c'est la même chose, hein. Si tu veux texter, ça se passe au 0692 170 862, 0692 170 862. Allez, une petite nouveauté quand même avec Famille Mélodie avec le titre Sentier l'amour, sur Kayanm FM. Kayanm FM, 106.9 FM. Le jeu Ni allô, ni bonjour, le jeu où tout le monde échoue. É ou kour. É mi kour. Eh, i fé 2 zan mi antrèn amoin kan mèm pou le Grand Raid, hein. Oui, bah oui, azot i kalkil lé gin mon atèr ou koi. On salue quand même Evie, hein. Ah, très belle la chanson en tout cas de Ligne d'arrivée. Bon, i va pa mal dans le clip, ah oui, parce que le clip a sorti cette semaine. En parlant de clip également, le clip de Radia Sega avec le titre Ma chérie, que la sorti d'ailleurs vendredi, hein, mais, bah, justement, mi fé un petit peu la communication, hein. La pa mi ariv son manager. Salut François de Radia Sega. Également, le clip est disponible sur YouTube. Voilà, ça tu peux voir, hein, sur YouTube. Ouais, lé bien le clip, hein. Ah, mi ador. An plis, le gars lé stylé é tou. Trankil, hein. Èk pa ni, ma ni rod dé troi gilonn koté ou apré. Épi, bin, talèr, bin, nou va ékouté talèr, donk, an dézièm parti de lémision, nou nora, bin, zistoman la poz, nou nora égalman, bin, Ma Chérie de Radia Sega, nou nora égalman David Louisin, Battement mon cœur égalman, épi, bin, la suit de la programasion sur Kayanm FM, zis apré. É si zot i vé ékout in ti morso, pa de problèm, 0692 170 862. À 0692 170 862. Voilà, c'est parti pour le jeu, le ni allô, ni bonjour. C'est parti, mon kiki. Mi rapèl kan mèm le prinsip du jeu, le ni allô ni bonjour, mi apèl dé pèrsone ziska 11 èr. É si la pèrsone i réponn allô, oubien bonjour, oubien lé dé, sé éliminatoir. Bien évidemment, on a une deuxième chance. Notamment, donc, le slogan de la radio ke mi sès de répété pandan 1 èr de tan. Apré, di, la nuit, répèt pa asé. An plis, mi èm bien, moin, la voi i fé le top horaire. Oui, la shanzé koméla. On diré mi rekoné sèt voi-la, tu vois. On salue la voix. La voix du top horaire de Kayanm FM. L'arivé la de ou. Kayanm FM, il est 10 heures du matin. Bon, mi gingn pa imit sa voi, mé bon. Voilà, quoi. Bon, d'ailleurs, i fo, mi néna dé troi jingle osi pou lé fèt de fin d'ané, hein. Mi an profit, mi pas komann, hein. La voi. Allez, c'est parti. Oui, parske mi té pou konblé, justement, pour le tirage au sort. Nou sava, nou apèl du koté de Sainte-Marie, nou apèl Françoise du koté de Sainte-Marie, c'est parti. Si i vé bien, hein, si i vé bien, hein. Ah, é la, li kour. É li kour. Allez, c'est parti. Ouais, c'est tout à fait normal. Ah bah voilà. On diré i vé pa. Ouais, i di, oh, calling, hein. Calling, calling, calling. Mé i sonn pa. Alors. Votre correspondant est déjà en ligne. Ah bah écoute, si lé déza an lign. Èske ou lé déza an lign d'arivé ou lé sur la ligne de départ ? Point, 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 point. Bon, allez, c'est parti. Ah bah écoute, hein, tous les jeux de mots sont bons à prendre, hein. Ah, i fé de sinéma, donc. Là, nou sava du koté de la Plaine des Palmistes, nou apèl Audrey, du koté de la Plaine des Palmistes, c'est parti. Sur le standard, tchik tchik bam bam boum boum bim bim. N'importe quoi. Allez, c'est parti, Audrey, sur le standard. Après, c'est vos correspondantes, oui, ça même, même. Ah bah déjà, ça sonne, c'est un bon signe. I kour, é ti kour. É li kour. Audrey, sur le standard. Bon, ben, c'est pas grave alors, Audrey, hein, c'est pas cool. É nou apèl une autre Audrey, mais du côté de Saint-Paul. Ah, Audrey i rapèl, atann, bouz pa. Allô ? Allô ? Oui, bonjour. Oui, bonjour. Mi lé bien sur le portable de Audrey ? Oui, oui. Donk, mi pans ke sé pa Audrey, mé sé pa grav, ou va rès o téléfone avèk moin. Sé Dany de Tropical Morning Live Tour Émission, ou lé bien ? Koman ? Alor, sé Dany de Tropical Morning Live Tour Émission, ou lé bien ? Oui, oui, sa va. Ah, moin osi, mé bien, mèrsi. Bah oui, bah, kosa té ou mèm. Ah. Oui, zordi dimansh. Bon, zordi dimansh, fo se lashé in pé, hein. Alor, koman ou apèl ? Amoin, Ludovic. Bon, Ludovic, mi néna in bone é in movèz nouvèl pou ou. Par koi, mi komans par la bone ou la movèz ? Komans par, mé komans par la movèz avan. Bon, la mauvaise nouvelle, c'était le jeu le ni allô ni bonjour. Malheureusement, ou la réponn allô é ou pas a koté d'in pak kado ce matin, notamment donc un coffret de parfum plus un massage relaxant. Voilà la mauvaise nouvelle, Ludovic, pour ce matin. D'accord. Ou vé savoir la bonne ? Ouais. Bon, ben, la bonne nouvelle, nou lé an dirèk a la radio sur Kayanm FM. Tout domoun i antann aou, Ludovic. D'accord, d'accord. Lé bon ? Lé bon ? Ok, pa de sousi. Bon, ou rès o téléfone avèk moin alor, kom ou la dékrosh lo téléfone, ou la rapèl amoin. Alor, justement, Ludovic, èske ou lé désu ? Désu la radio ? Non, èske ou lé désu dans un premier temps ? Èske ou lé, kan ou la pas a koté d'in pak kado ? Oui, un petit peu, ben oui. Un petit peu. On diré ou lé pa tro tris, hein ? Comment ? On diré ou lé pa tro tris, hein ? Bon, ou yèm pa le masaz relaxan, ou préfèr parfin ? Eh, sé parfin, ben oui, lé dé. Lé dé alor. Ouais, oui, oui, oui. Ouais, bon bonom, koman i lé ? Ah. Bah ouais, un petit peu les deux, tu vois. La pli i tonm la, avèk manzé si boi, lé bon. Ah bah, lé bon, bah, bien manzé alor. Ah, non, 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 pa de problèm la. Alor, mi plézant, mi kas, ouais, pé lé kui. Donc, Ludovic, Audrey lavé partisipé au jeu Récif par SMS au 80 90, le 9 octobre 2021, à 10 heures passées de 40 minutes et 38 secondes pour un séjour à l'hôtel. Donc, voilà. D'accord. Donc, elle a été tirée au sort justement par rapport à ce jeu. Et justement, mi lès aou in dezièm shans, d'accord ? Ouais. Notamment, donc, ou néna possibilité de gagner un séjour pour deux personnes avec petit déjeuner inclus, ok ? Ouais. Plus le pack cadeau ke ou vien de remettre en jeu, ok ? Ouais. Si ou di amoin le slogan complet de la radio Kayanm FM, èske ou koné le slogan complet de la radio Kayanm FM, Ludovic ? Kayanm FM ? Le slogan. Le slogan ? Oui, le slogan. Atann 2 minit, hein. Ah, 2 minit, zamé. Ah, ou dékone, ou. Ah, oh, mé atann, ou pé pa gran rèd, moin, la. Ou di amoin 2 minit, hein. Gingn pa 2 minit. Alé, rapidman. Èske ou koné le slogan ou pa du tac au tac ? Non, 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 non. Ok. Bah, mi va dir le slogan, au cas où, si la prochaine fois, mi rapèl, on sait jamais, hein. Peut-être que... Ok, pa de sousi. Bon. Parske la, otan fé kari fé d'boi, la, ou di amoin atann 2 minit, le tan, hein, ah, ou dékone, ou. Ah, bah oui, bah, le manzé i pas avan ke l'animatèr, koi. Mi konpran, oh, mé bon, voilà, koi. Non, voilà, pou rodé, moin, la, pou rodé, mon pauvre. Oui, otan rodé, di plito, otan ral lodèr laba su fé d'boi. Ah, la pankor kui, la pli i tonm. Ah, bon, alé, mi va dir aou le slogan konplé la radio Kayanm FM. Ékout bien, sé Kayanm FM, sé la sèl radio i fé mont aou kèl koté branz i sharz, kèl koté i arash é kèl koté i fé kui. Voilà le slogan konplé de la radio Kayanm FM, D'accord, d'accord. Ludovic. Kayanm FM. Voilà. Lé bon ? Ok, pa de problèm. Èske ou néna in ti mésaz a fé pasé an dirèk a la radio ? Ben, bon dimansh, tout lé jan. Ouais. Ben, fé pété. É l'animatèr, fé pa in mésaz, alor ? L'animatèr osi. Ah, ben, lé bon. L'animatèr. Bah, ah ouais, ouais, oh, ou santi bien lodèr. L'animatèr, ben, la, mi rotéléfone, i réponn. Lé bon. Bah, lé bon, bah, ou santi, ah, oui, bah, oui, bah, ékout, mé mi fé le bon l'animatèr, koi, tu vois, é voilà, koi. Ouais, oui. Ou sa di amoin, atann 2 minit, sa ral lodèr laba, ou dékone, ou. Ah, bah, an tou ka, Ludovic, mi souèt aou in trè bon dimansh, épi, ben, nou artrouv. Merci. Merci, parèy. Merci, alé, ciao, bye bye. Alé, bon dimansh, bon dimansh, bye bye. Alé, bye. Alé, 10 heures passées de 30 minutes. Alé, dékone, atann, atann 2 minutes. Ah ouais. Ah ouais. Ah. Atann pa 2 minutes, la. Bon, Ludovic. Ral bien lodèr, hein. An plis, néna morso la di, oh, ral lodèr. Lé gars sérié, hein. Ah, atann 2 minutes, mi arvien. Eh ouais, sa santi, sa fé su fé d'boi, oh. Ah, ok. É ou sa va 2 minit, apré ou vien pi. Ah, 2 minit, fé long, hein. Akoz si pa pran 2 minit, i pran 5 minit. É toujour konmsa, sa, ou koné. Alé, atann, mi ariv. Le moun i ariv 10 minit apré. Alé, nou apèl Audrey, mé du koté de Saint-Paul mintnan. Atann, mi ariv. 10 minit apré, i arvien. Hein, défoi, lé toujour konmsa, sa. Zot i pé dir amoin, alor, ki pé dir amoin ke la zamé ariv an rotar ? Bonjour. Oui, bonjour. Oui. Mi lé bien sur le portable de Audrey ? Oui. Oui, Audrey, bonjour, c'est Dany de Tropical Morning Live Tour émission, ou lé bien ? Oui, ça va. Ah, moi aussi, mais bien, merci. Comment ? Ah, moi aussi, je suis bien, merci. Ah, d'accord. Alor, Audrey, mi néna in bone é in movèz nouvèl pou ou. Par koi mi komans, par la bone ou la movèz ? Ah. Attends. Allô ? Oui, allô ? Oui, oui, j'écoute. Alor, oui, donk, mi néna in bone é in movèz nouvèl. Par koi mi komans, Audrey, par la bone ou la movèz ? Ben, c'est une mauvaise, commence par la bonne. Enfin, bon, c'est pas la mauvaise, la bonne. La bone ou la movèz ? La bone ou la... Ben, n'importe. N'importe. Alor, ben, la movèz nouvèl. Alor, la movèz nouvèl, sété le jeu, le ni alo, le ni alo ni bonjour. Malheureusement, la réponn alo é bonjour, é ou pas a koté d'in pak kado se matin. Notamment, donc, un coffret de parfum plus un massage relaxant. Voilà la mauvaise nouvelle, Audrey, pour ce matin. Bon. Voilà. É la bone nouvèl, nou lé an dirèk a la radio sur Kayanm FM, tout demoun i antann aou. Allô ? Allô ? Allô ? Allô, Audrey ? Bon, apparemment, les minutes i défilent, hein. Allô ? Oui, allô ? Ah, ben voilà. Donk, Audrey, ou la antann sak moin la di ? Non. Alor, donk, la bone nouvèl, nou lé an dirèk a la radio sur Kayanm FM se matin. Ah, d'accord, ok. Voilà, on diré laba, Saint-Paul, la pa tro tro rézo, sa. Oui. Èske ou lé désu dans un premier temps ? Bah oui. Ah, la, gard koman i di amoin sa, bah oui. J'adore. Audrey, èske mi lès aou in ot shans ou pa ? Allô ? Allô ? Oui. Oui. Audrey, ben, déplas aou si la poin rézo, mon noir. Allô ? Audrey ? Audrey ? Allô ? Ah ben voilà. Ben, si ou la pa rézo, koman i fé la, Audrey ? Audrey ? Audrey, mais qu'est-ce que tu fais ? Allez, nou apèl Brenda du koté de Saint-Denis. Bon, bah, c'est pas grave, Audrey, si ou ékout la radio se matin, bah, bon courage. Et puis, ben, essaye de trouver un endroit où on a réseau la prochaine fois. Allez, Brenda sur le standard du côté de Saint-Denis. C'est parti, 10h34. Allô ? Allô ? Oui. Oui, bonjour, mi lé bien sur le portable de Brenda ? Oui. Oui, Brenda, c'est Dany de Tropical Morning Live Tour émission, ou lé bien ? C'est quoi ? C'est Dany de Tropical Morning Live Tour émission, ou lé bien ? Oui. Ah, moin osi, mi lé bien, mèrsi. Alor, Brenda, mi néna in bone é in movèz nouvèl pou ou. Par koi mi komans, par la bone ou la movèz ? La bone. Bon, ben, la bone nouvèl, nou lé an dirèk a la radio se matin sur Kayanm FM. Tout demoun i antann aou, Brenda. Ah, d'accord. Ouais. Et la mauvaise nouvelle, c'était le jeu le ni alo ni bonjour. Malheureusement, ou la réponn alo, ou pas a koté d'in pak kado se matin. Notamment donc un coffret de parfum plus un massage relaxant. Voilà la mauvaise nouvelle, Brenda, pour ce matin. Ah, bah mince. Bah oui, bah mince alors, hein. Bon, bah, mi va an profit du masaz, mi va an profit du masaz, tiens, ouais, kom ou la pa gagné, hein. Ah, d'accord. Oui. On diré ou lé très, on diré ou lé pa très, très contente de passer sur la radio. Non, c'est juste que la, mi lé in pé malad, du coup, Ah, d'accord. Ah, bah, écoute, oui, bah, c'est quand même une bonne nouvelle que ou pas a la radio, hein. Et puis voilà, quand même, hein, l'animateur, lé in ti pé barjo, donk i sèy fé rir aou, donk voilà, quoi. Attends, oh. Oui. Bon, Brenda, ou vé mi lès aou in ot shans ou pa ? Oui. Ouais. Pourquoi pas ? Oui ? Oui, i fo mi fé koi ? Atann la, oh, bah, Ou lé rapid osi, moin. Ah, atann, bouz pa, Elodie. Non, mé sa apèl Elodie. Non, sé pa Elodie. Brenda. Voilà, Brenda. Le temps que je me repère. Alors, Brenda, ou lavé partisipé au jeu Récif par SMS au 80 90 le 9/10/2021 à 10 heures passées de 58 minutes et 16 secondes pour un séjour à l'hôtel. C'est bien ça ? Oui. Alors, oui, oui. Oui, oui, sé sa, hein ? Ouais, ouais. Èl la di oui, apré di ouais, ouais. Li fé in morso, li fé in shanson avèk ou. Alors, Brenda, ou néna la possibilité de gagner un séjour pour deux personnes avec petit déjeuner inclus, d'accord ? Plus le pack cadeau ke Eumène Pied de Mort va mèt an jeu, ok ? Si ou di amoin le slogan complet de la radio Kayanm FM, èske ou koné le slogan complet de la radio Kayanm FM, Brenda ? Non. Ay, ay, ay. La, ou koné, la, si ou té di amoin le slogan, nou noré gingn le pack cadeau complet, la, ou koné. Ah, ben, malheureusement, non. Bon. Sra pou in ot moun. Bah, ékout, hein. La di la shans ti poul, pa shans ti kanar, hein. Je plaisante. Sa i fé rir in pé, Brenda. Oh là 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 là. Ah oui, effectivement. Ah, bon. Alors, mi va dir kan mèm le slogan complet de la radio Kayanm FM, Brenda, au cas où si la prochaine fois mi rapèl, on sait jamais, hein. Ouais. On sait jamais, hein. Alors, ékout bien. Sé Kayanm FM, sé la sèl radio i fé mont aou kèl koté bransh ali sharz, kèl koté i arash é kèl koté i fé kui. Voilà le slogan complet de la radio Kayanm FM. Hein, poukosa ou di momon ? Mé konpliké. Ah, bah oui, bah, bah. Alors, ou néna le séjour pour deux personnes avec petit déjeuner inclus. Ou néna le pack, donc, avec coffret de parfum plus massage relaxant. É lé konpliké d'offrir sa kan mèm, hein ? Oui, lé vré, lé vré, lé vré. Ah, lé vré, lé vré, hein. Ah, non, mé lé vré, bah, ékout, lé pa konpliké, sé zis fo aprann la fraz, koi. Oui, voilà. Par kèr. Oui, parske, an fèt, sé in moun navé pa rien pou fé ke la invant le slogan. Anfin, le moitié slogan ke té rès. Ok. Oui, ben, sétadir amoin, koi, tu vois. Oui, mavé pa rien pou fé, ma la invanté, pi di, bon, alé, voilà, partir mintnan, sé Kayanm FM, i fé mont aou kèl koté bransh ali sharz, kèl koté i arash é kèl koté i fé kui. Tout simplement. Bon, oui, bah, ékout, hein, sé l'animatèr, li lé barjo, voilà, koi, hein, pou rien fèr, hein. Brenda, èske ou néna dé ti mésaz a fé pasé an dirèk a la radio se matin ? Ben, bisous à toute ma famille, hein. É bonne journée tout le monde. É l'animatèr i pas pa mésaz, alor, la fé rir aou se matin, i pas pa mésaz pou l'animatèr, alor. Ah, merci l'animateur d'avoir fait rire ce matin. Ah, sa, sé in foutan, sa. Ah, tu vois, ouais, la pro, l'aksan, la, genre comme ça, ouais, merci l'animateur ke la fé rir. Ouais, sa, oui, sa, sé in foutan, vréman, sa, hein. Mais non, lé pa foutan, lé Ah oui, bah oui. Bon, en tout cas, pour toutes les personnes qui reconnaissent Brenda, voilà, donc, sache que si tu reconnais cette tonalité de sa voix, justement, c'est toujours du m'en-foutisme. Je plaisante, Brenda. En tout cas, Brenda, bah, bon rétablissement, soigne-toi bien, et puis, bah, nous retrouve peut-être à la prochaine. Lé bon. Lé bon, nou retrouv dimansh aou. Ciao, bye bye. Lé bon, bon dimansh. Bye. Merci, bye bye. Allez, 10 heures passées de 40 minutes, en tout cas, pour ce matin. C'est bon, ça. Siyé, siyé, siyé sa, siyé. Ah la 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 la. On appelle Natacha du côté de Saint-Leu. La la la. La la. La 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 la. Ça va du côté de Saint-Leu et après ça va du côté de Saint-Pierre. É nou apèl Natasa. Ah, sé Natacha ou Natasa ? On va poser la question. Ti réponn. Allô ? Bon, ben, sa répon pa, hein. Ben, nou sava du koté de Saint-Pierre, nou apèl Marion, du koté de Saint-Pierre, du koté. Mont anlèr nou, kèl koté ? Allez, Marion, sur le standard. Ben, nou mont anlèr kèl koté ? Allô ? Allô ? Oui, bonjour. Oui. Bonjour. Mé lé bien sur le portable de Manon ? Oui, c'est bien moi. Oui, Manon, bonjour. C'est Dany de Tropical Morning Live Tour Émission. Oui. Ou lé bien ? Oui, ça va. Ah, moin osi, mi lé bien, mèrsi. Alor, Manon, mi néna in bone é in movèz nouvèl pou ou. Par koi mi komans, par la bone ou la movèz ? Mi préfèr la movèz. Non, la fé, ouais, sèt intonasion. Mi préfèr la movèz, hein. Oui, mi préfèr komansé par la movèz. Bon, ben, la mauvaise nouvelle, c'était le jeu le ni allô ni bonjour. Malheureusement, ou la réponn allô é ou pas à côté d'un pack cadeau ce matin, notamment donc un coffret de parfum plus un massage relaxant. Voilà la mauvaise nouvelle, Manon, pour ce matin. Ah, ben, c'est super, hein, si m'avé une mauvaise nouvelle comme ça tous les jours. Ben non, c'est une mauvaise nouvelle, ou la pas à côté, hein, donc ou la pa gagné, hein. Ah, d'accord, ok. Ah. Ah, ben, écoute. En plus, vi konpran mal. Vi konpran mal. Ah, c'est pas bien, ça. Zordi dimansh, sé, bah, alors. Ah, bah, en plus, ou vien de levé, akoz sé mon fot ou vien de levé ? Sé mon fot ou vien de levé ? Ah, il est 10h43, Manon, s'il te plaît, hein. Oui, il est vrai que zordi lé dimansh, hein, pandan lé zot i travay, hein. Ouais. C'est bien ça. Et la bonne nouvelle, justement, donc, Manon, ben, nou lé en direct à la radio ce matin sur Kayanm FM. Et, ben, tout le monde i koné ou vien de levé. Ah, ben, lé pa grav. Zordi dimansh, mi profit de mon dimansh. En plus, lé foutan. Ah, bah oui, sérieux, hein ? Mé mi anvoy azot tout mon kouraz, hein, sak i travay le dimansh. En plus, c'est vraiment une foutance, hein. Ah non, non, lé pa in foutan, vréman. Bon, ben, lé bon, alor, bah, mé i apèl Marion, mi koné pa poukoi, mé non, c'est Manon. Non, non, c'est Manon. Alors, Manon, èske lé désu déjà dans un premier temps ? Ben, écoute, oui, hein. Mais bon, après, écoute, après, c'est quoi ? Soit i gagn, soit i gagn pa. Manon ? Oui. Manon, qu'est-ce que tu fais ? J'adore, j'adore. Il passe avec tous les prénoms, cette chanson-là. Bon, bah non, mais laisse quand même une autre chance, justement. Vous avez participé au jeu Récif par SMS au 80 90 le 9/10/2021, à 16 heures passées de 17 minutes et 50 secondes pour un séjour à l'hôtel. C'est bien ça ? Ouais, c'est ça. Alors, justement, donc, mi lès aou in autre chance, ou néna la possibilité de gagner un séjour pour deux personnes avec petit déjeuner inclus, d'accord ? Oui. Plus le pack cadeau que vien de remettre en jeu, ok ? Oui. Si ou di amoin le slogan complet de la radio Kayanm FM, èske ou koné le slogan complet de la radio Kayanm FM, Manon ? Honnêtement, non. Non, on aurait pu faire comme au début. Honnêtement, non, hein. Ben oui, ben. Ouais. Non, ben, en fait, mi ékout pa tro, tro la radio, moin. Mi zoué plis sur les réseaux, mais voilà, quoi. Bon, ou la vi, kan ou ékout pa la radio, sé la radio i apèl aou astèr. Ben voilà, c'est ça. Ou la vi ? Ah. Ben, à partir d'aujourd'hui, on va commencer à écouter azot, alors. Bah oui, ou na rézon, hein. Et au moins, la prochaine fois, ou va apèl amoin pou konèt le slogan, mé ma pa konèt. Ah, mi fé pa, moin. Manon ? Manon ? Allez, Manon, qu'est-ce que tu fais ? Oui, c'est ça. Bah voilà, ou la vi, ou koné tout de suite sak mi sa dir. Alors, mi va dir kan mèm le slogan complet de la radio Kayanm FM, Manon, au cas où, si la prochaine fois, effectivement, mi rapèl aou, on sait jamais, hein, peut-être que mi rapèl aou, hein. Ouais. Bon, é kan mi va rapèl aou, mi èspèr ou la fine levé. Bien comme il faut. Oui. Voilà. Oui. Ok. Alors, écoute bien. C'est Kayanm FM, c'est la seule radio i fé mont aou kèl koté brinzèl i sharz, kèl koté i rash é kèl koté i fé kui. Mon Dieu, é zot i vé mi retir le slogan la ? Bah oui, akoz. Ok, ben, lé long. Ah bah oui, bah, lé vré ke brinzèl i sharz pa Saint-Pierre, mé bon. Aïe, aïe, aïe. Lé tout à fait normal, hein. Lé normal ou vien levé, bah oui, lé tout à fait normal ke ou vien levé, ou rotien pa. Dimansh konmsa. Bah, kèl gro dimansh, tou lé dimansh sé parèy. Ah non. Parske la fèt la vèy, pa tou lé dimansh, sé parèy, in. Ah, bin voilà, donk sé pou sa ou apèl sa in gro dimansh zordi. Donk le dimansh proshin, sé in ti dimansh alor. Sé sa ? Voilà, exactement. É apré, lot dimansh ansuit, sé in moiyin dimansh. Bin, pétèt sra in gro dimansh osi, si nou fé ankor la fèt. Ah, on diré i fé la fèt. Ah oui. Ah, danzéré. Ah oui. Bon, an tou ka, Manon, èske ou néna dé ti mésaz a fé pasé an dirèk a la radio se matin ? Bin, ékout, déza, bin, mi souèt kouraz a tout lé pèrsone ki travay an se dimansh. É bin, in ti koukou a tout ma fami ki rokoné amoin. É bin, bon dimansh a zot tout. Voilà. É lé animatèr, i kont pou du bèr, la. Ou fé pa in spésial big up pou la nuit ? Oui, mèrsi lanimatèr d'avoir remis in pé de gété dan ma zourné. Non, bin déza, yèr soir té an mod gété, donk sé bon, in, lé bon, bin la, voilà, sé sa osi. Tiens, justement, aujourd'hui, tu vas dormir instantanément. Tu vois. Moin noré été mié si mavé gagné mon ti séjour a lotèl, par kont, in. Mé bon, pa grav, in proshèn foi. Ou kroi ankor Pèr Noèl, ou ? Oui, i pé arivé. Ouais, i pé. Oui, sa, sirtou le samdi soir, oui, i pé arivé ke ou kroi ankor Pèr Noèl. Sa i san pa bon, sa, in ? Bon, je plaisante. Aïe, aïe, aïe. Bon, en tout cas, Manon, mi souèt aou in trè bone zourné, bon dimansh, é pi, bin, nou artrouv pétèt a la proshèn. Mèrsi. Bon kouraz pou le boulo. Oui, pa de problèm. É ma va mèt la radio konmsa, la, nou va ékout azot. Oui, travay bien. Ou sinon, sa va sur le site de l'émission, www.tropicalnight.re. Sinon, sa va sur le Facebook de Kayanm FM également. Ou sinon, sur le Facebook de Tropical Night Live Tour. Justement, ben, ou la joué le jeu sur les réseaux, notamment sur la page Tropical Night Live Tour. Donc, mi invit aou à regarder toutes les actualités, notamment donc des jeux également et des émissions. Voilà. Ok, pas de souci. En tout cas, mi souèt aou in trè bon dimansh. Nou artrouv, Manon. Mèrsi, nou artrouv. Allez, ciao, bye bye. Allez. Allez, déjà passé de 48 minutes. Hein, la fé sérieux, hein. Disons l'alarme. Sérieux, hein, ah. Non, défoi, mi lé étoné, hein. Lot kou, alor, mi di, alor, èske, avèk in ot pèrsone, la, i fé omoin 2 moi de sa. Mi di, alor, èske ou na dé mésaz a fé pasé ? Sété in jeudi soir, mi rapèl. Non, la, poin mésaz, la, mi lé dan le rush. Pas de mésaz, té, an mèm. Ah, sérieux, hein, sérieux, i voi dé fénomèn kan on fé le jeu, le ni alo ni bonjour. Oh, le ni alo ni bonsoir. Ah, arèt in pé, hein. Fé di amoin la kouyonis, la. An tou ka, Manon, ou la bien fé rir amoin se matin. Allez, i rès kan mèm 10 minit pou le jeu, le ni alo ni bonjour. Sak mi propoz d'ayèr, donk, sé de donn azot kan mèm, rapèl azot in ti kou le niméro, hein, si zot i vé apélé a partir de 11 heures, ou texté également. Si zot i vé ékout in ti mizik trankil, 06 92 170 862, le niméro dé texto. Également, pour les appels, ça se passe en direct, 06 193 488 996, 06 93 488 996. É in apèl, Fatiana du côté de Saint-Paul. Fatiana. Ah, sé in prénon ke lé rar, sa. Noré konpri Tatiana. Pétèt li la tronpé, hein, li la mèt Fatiana, hein, je sais pas, hein. On va voir, hein. Pétèt la di tronpé sur son prénom. Di non, sé pa Fatiana. Allô ? Allô ? Oui, bonjour. Oui, bonjour. Mi lé bien sur le portable de Fatiana ? Oui, bien sûr. Oui, alors c'est Dany de Tropical Morning Live Tour Émission, lé bien ? Oui, ça va, et vous ? Ah ben ça va, tranquille, dousman, konm ti poi dan boukané brinzèl, ou gars, sé gro piman. Alors, Fatiana, mi néna in bone é in movèz nouvèl pou ou. Pa ankor, mi komans par la bone ou la movèz ? La mauvaise. Bon, la mauvaise nouvelle, c'était le jeu, le ni alo ni bonjour. Malheureusement, la réponn alo. É ou pas a koté d'in pak kado se matin, notamment donc un coffret de parfum plus un massage relaxant. Voilà la mauvaise nouvelle, Fatiana, pour ce matin. Oh, je suis triste. Ah bah oui, ou lé trist ? Ou kapab, ou na... Gagné un cadeau, quoi. Bah oui, bah ou la pèrd le kado kan mèm, hein. Oh là là. Ah, ou si réponn alo, fo pa réponn alo, hein. Fo pa réponn bonjour non pli. É la bone nouvèl, zistoman, nou lé an dirèk a la radio se matin sur Kayanm FM, tout demoun i antann aou, Fatiana. Dakor. Voilà. Ah, mon kalkil lavé tronp out prénon. Ah, Fatiana, sé out prénon ? Oui. Ah, mon kalkil lavé tronp out prénon, moin mi di, pétèt ke ou la mèt in T a la plas, koi. Noré fé Tatiana, koi. Oui, Tatiana, oui. Mé bon, mi di, bon, pétèt ke ou la mal ékri. Ah. Voilà. J'avais un doute, hein, mais bon, voilà. Alors, du coup, Fatiana, èske ou lé désu, déza, dan in promié tan ? Bah oui. Alors, bien sûr. Bah oui, sa, on aurait pu faire mieux, hein, quand même, hein. Alors, mi lès aou kan mèm in ot shans, Fatiana. Dakor ? Oui. Ou lavé partisipé, donk, o jeu Récif par SMS au 80 90 le 9/10/2021 à 19 heures passées de 26 minutes et 20 secondes pour un séjour à l'hôtel. C'est bien ça ? Oui. Alors, ou néna la possibilité de gagner un séjour pour deux personnes avec petit déjeuner inclus, d'accord ? Oui. Plus le pack cadeau ke VNP de remèt an jeu. Oui. Si ou di amoin le slogan complet de la radio Kayanm FM. Èske ou koné le slogan complet de la radio Kayanm FM, Fatiana ? Alors là. Alors là, vi koné pa ? Sa mi tien in pé ma parès an atandan. Non, non, non. Ouais, bah ékout, ah, le dimansh matin, i bos bien, i bos dir, hein, donk, mi tien in ti pé ma parès antretan, le tan k'ou réfléshi d'ailleurs. Le tan ke Fatiana i réfléshi, donk, dan moins de 5 minutes, en tout cas, le retour de la musique sur Kayanm FM. Et également, donc, le rendez-vous jeu également aux alentours de 11h15, 11h20. Alors, Fatiana, èske ou la trouvé le slogan complet de la radio Kayanm FM ? Ben non, j'ai toujours pas trouvé. Bon, ben, mi va dir aou le slogan complet de la radio, alors. Ouais. Ok ? Alors, ékout bien. Oui. Sé Kayanm FM, sé la sèl radio i fé mont aou kèl koté bransh i shanj, kèl koté i arash é kèl koté i fé kui. Voilà le slogan complet de la radio Kayanm FM, Fatiana. D'accord, en plus, c'est ce que vous avez dit au début. Ah, hein, kosa ma di o débu ? Sa mèm. Ah, ma pa di sa o débu, moin. Ma di, lé la konm ti poi dan boukané brinzèl, rougay sosis, sé gro piman. Mé éfèktivman, néna in ti indis dedan, éfèktivman, ouais, néna in ti indis dedan. Ouais. Voilà, néna le brinzèl dedan, ki mark, voilà. Fatiana, èske ou néna dé ti mésaz fé pasé, ouh là là, fé pasé an dirèk a la radio se matin ? Bah, déjà, merci beaucoup de m'avoir appelé pour pouvoir participer et gagner le cadeau, même si j'ai pas eu. Bah oui, bah, ça sera pour une prochaine fois quand même, hein. Oui, bah, j'espère, c'est la deuxième fois que je perds quand on m'appelle. Ah, mi té fé in apèl aou ? Oui, une fois. Ah bah alors, bah là, c'est la deuxième fois. Ouais, mais c'est le numéro que... Bah, osi, ou retien pa dan, la vi, konm koi. Bah, osi, la vi, mi rapèl toujour dé pèrsone, mé apré, bah, na, voilà, koi, on diré zot i vé pa le kado, koi. Ah, ben, donn amoin. Ah, bah oui, donn aou, bah. Oué, oué, koman Fatiana i lé ? Ah, bah, mouna, bah oui. Ah, bah, si noré donn aou, noré avoir bonpé de payèt dan out vi, hein, mé bon. Non, mé i pé pa doné, koi. An plis, ou koné, sé in sekré. Ma direktris d'antèn i ékout la radio, la di, si mi donn demoun kado, i anlèv si mon salèr. Ah, bah oui, bien sûr. Bah oui, ah, ou koné, si mi donn kado demoun la, i anlèv 500 éro si mon salèr. Ah, bah. T'es sérieux ? Ah. Non, je plaisante. Ah oui. Je plaisante. Fatiana, an tou ka, ben, èske ou la fini pou lé mésaz ? Oui. Mé bon, ben, an tou ka, mi souèt aou in trè bon dimansh é pétèt a la proshèn, hein, la di jamé deux sans trois. Oui, pétèt bien. Lé bon. Alé, nou artrouv. Ciao, bye bye. Au revoir. Merci beaucoup. Merci, bye bye. Alé, 10h55, nou pran in dèrnié apèl, nou pas le dèrnié apèl. Oui, la di, si mi donn kado, i anlèv 500 éro si mon fish de pèy. Oh, konm èl lé sérié, i fil pa. É nou rès toujour dan l'Ouest, nou apèl Lucie, ce sera donc le dernier appel du côté de la Possession. Allez, Lucie, sur le standard. Et ce sera donc le dernier appel. Oh, punaise. Lucie ? Lucie, qu'est-ce que tu fais ? Bon, ben voilà. Bonjour, vous êtes sur la messagerie de Lucie. Veuillez laisser un message après le bip, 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 bip. Bon, en tout cas, c'était donc le dernier appel dans le jeu, le ni allô, ni bonjour. FM, 106.9 FM. Le jeu ni allô, ni bonjour. Le jeu où tout le monde échoue. Le Tropical Morning Live Tour avec Dany sur ta radio. 10h midi, le Tropical Morning Live Tour avec Dany sur ta radio. Ne bouge pas, ne bouge pas, on revient tout juste après la pub. Chez Henriette Fleurs à Saint-Benoît, retrouvez une multitude de fleurs aussi belles que colorées. Une large gamme de bouquets et compositions pour tous les budgets. Des plantes fleuries également pour les anniversaires, baptême, communion, mariage, deuil ou tout simplement pour le plaisir d'offrir. Passez vos commandes au 02 62 50 33 87. 50 33 87. Votre future maison, c'est que du bonheur pour la famille. Construction V vous propose une étude personnalisée de votre projet. Que ce soit une construction neuve ou une rénovation, Construction V met ses 20 ans d'expérience à votre service. Construction V, Construction V, tous ensemble pour mieux bâtir. Contact 06 93 81 14 28. Un hôtel ou un restaurant dans l'Ouest ? Ayez le réflexe www.ousa-nou-dor.com ou téléchargez l'application Ousa Nou Dor sur iOS ou Android pour les bons plans. Hôtel Les Aigrettes, Hôtel Le Grand Bleu, Résidence Santa Apolonia, Restaurant Le Petit Bleu, Villa Marie-Lucie et location meublée saisonnière. Bienvenue chez Ousa Nou Dor. Floria Coiffure, votre salon préféré, quartier Sainte-Suzanne, vous propose également des soins du visage d'une heure, massage, gommage du corps, épilation, teinture sourcils, beauté des mains ou des pieds, pose de vernis semi-permanent. Floria Coiffure et Esthétique vous propose toujours et encore ses forfaits brushing plus soins, coloration mèche, coupe dame, coupe homme et enfant. N'hésitez plus, appelez-nous au 02 62 92 57 08. 02 62 92 57 08. Floria Coiffure et Esthétique, une équipe avec du talent. Besoin de prendre soin de vous, de vous embellir, mais surtout passer un moment agréable avec notre esthéticienne ? Contactez Ambre Esthétique à Saint-Denis et vous resterez avec le sourire. Appelez au 06 92 72 23 41.